Zai zai hei tuâ sau ra ma. Herei hingbe ge bam sene. Tinggîmram ge changbe zaine. Misuibe ga ra mak lei. Hei patbe ting lei, sau mak ke lei. Tingwang peu ziegene, ramibe zu ra. Hei tinggîm herui nang wangkeu dai lau. Mi lungmuibe lat kai dai lau. Ningram dibe ge nguachang lau. Ibe tun dai mak ram ge. Hei tatbe ting lei, sau mak ke lei. Tingwang peu ziegene, ramibe zu ra. Chuna, anui ruge chingpeu ne, ai tingchu le peta ze anui tei na da, chunage, ra ze bau dime tewbe ramme pau hi ge, ngai mak ze, anui sap kau kam ra da. PCI Kipelo Herakiangna gechîngme peu, I Heleteng Nriamme ne, chuna aipau tingchu ze Hera pe peu pe na zai herui ka'nchibe ziegene le kai de lei, pei Hera ngeu dibe chang lau. Aipau tingchu ge rau aibe, chuna ning tew nang king rangge, i ne kia keu a de. Chi bam rabe chusum. Late Kesangheule Nriamme, pechu lungbe, hezie 12 keu 5, kum 1995. Chaibe mai, tarik 16, keu 8, kum 2019. Pa kechaibe, pa kechibe, HS pass tew lu lei. Pa tatew, nurse training, nurse training, pa kenabe ge, embroidery training, teacher, pa kechumbe ge NPPYF choir member, sumbe mai, tarik 11, keu 12, kum 2020. Sumgaipeu, HG Kitalang Nriamme, PCI Kipelo, Lepepeu, HG Heleteng Nriamme. Aize rau gai de, tew na sokia keu gai de. Chunage solo tew ra, chesang rang le. Mai kime mipui ge, peleibe tew rangge ngau lube ziegene sui de lei. Zai chunage ne tew rabe leu zene, chi de si lei kahereube luane pau leu tew da. pa ta tew chibe, nung dai dai me nai, a ka'nggiabe ngau, i tuâ bam gu, a wang a chu ripeu. I ne chiga mibe hang ning gai ze, i neibe ne a wang ning chai se gu lei. Hera ze ngeime gum i ba, be luage a dage, lung heribe gu, wangbe runne de lei. Chide zinai ga, hereube nune, a ge hungbe nai, pa ta tew chibe, nung dai dai me nai, pa ka'nggiabe ngau, i tuâ bam gu, a wang a chu ripeu. Kedeireime ne chi gai mak se de, tinggîm sui gut a dage kaibe luage, i tuâ ze ngau dai lak dibe, sui gut ze kehungbe, bambe peu ne, a chu bei bei de lei. Chide zinai ga, hereube nune, a ge hungbe nai, pa ta tew chibe, nung dai dai me nai, pa ka'nggiabe ngau, i tuâ bam gu, a wang a chu ripeu. Ge chang a wang, i ringbe ge rang lau. Pau sa dai ge bam ka'nchi ge a chu gai. Chigene ningchu i tuâ ze, i suitat bam gu lei, hegui ze a wang, ning hang i ring gu lei. Chide zinai ga, hereube nune, a ge hungbe nai, pa ta tew chibe, nung dai dai me nai, pa ka'nggiabe ngau, i tuâ bam gu, a wang a chu ripeu. Pau le tewbe ze peize rang ge di bang chang lau.